Shalom amang inang, tarlumobi masude ruas ni HKBP Tangerang Kota, namangi huton ibadah, live streaming di Bagastabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Kurian itu hatta, tamulai ma ibadata, tapuji matu hatta sian buku Eden nomor 560 sia, ayat sada rodi ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sadok lomo ni rohana. Mar parbuehen mar hite-hite salut ulau na denggan. Oloi hamuma Jahoba mar hite-hite las ni roha. Rube mahamu tu jolona, mar hite-hite olop-olop. Haleluya. Martan yang mahita. Hale Tuhan dibata amanami dan di benua gijang. Kupangi dohami tuho. Saleon matuhami todini hasitongan doho dame. Asa takas woto hami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahon isian nasa gobonami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata di hita di bagasan minggon imana tersurat di Matius bidu 22 ayat 37 rodi ayat 40. Ngono madi dok di 37. Jadi di dok Yesus ma si haholongan muna do Tuhan di Batam sian nasa ati-atem. Sian nasa hosam. Do sian nasa roham. 30 lalu ido patik raya jala parjolo. 30 sia. Alai dos do argani paduaonon. Si haholonganmu dodongami doson dirim. 40. Patik paduaonon do makakam nasa patik do hatani panurirani. Atong rak mangido gogo mahita siad debata. Ale Tuhan debata separgogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tato poti madosa tadi jolo ni di bata martangyang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di benua gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardenggan bahasa doho. Jala rodi saliling nililing na do asni roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jok do hami merdo sama radopon ho. Jala jok do hami sungguli hami rimasmu marhitesian pangalasan nami ihatam. Ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasan nami. Unang alang asmi roham. Saya urupi mahami. Oh ale Tuhan di batah hatuan nami. Palua mahami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sisaan ni dosata. Songot sitong na mangolu ahu. Ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midaha matean ni parjahati. Na lomodo rohaku midaha mumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin.
epistel di hita mingguon, imana tersurat di tolu Musa bidu 10 ayat sia rodi ayat 10 lalu, tajahama marsikat soring. Kami mulai masian ayat sia. Molo digotil hamu parbueni tanomuna, dang jadi sudah gotilonmu duru ni haumamu. Jala dang jadi jeputon muna, namar pisik-pisik di paneabianan muna. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu mergabus, jaladang jadi hamu masih paoto-otoan. Dang jadi rupaonmu donganmu manang doboonmu ugasanna, jaladang jadi pogoonmu upani halak mapangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida-nida bohi, palea halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikon marhite sian hati goran uhumonmu donganmu. Dang jadi hosamonmu donganmu di bagasan roham, alai ikon marsipai ngotan ho tu donganmu, asa unang manean dosa ho ala ibana. Ayat ido sahatna. Martua ma akanatu magihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiautai, songona hina tidakon didong atas haporsiaon di sadok pertibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tungo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tibun Miss Maria, na gabi-gabian seato di perbadia, adorang sahabubuan, ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di halpur silang na tua tu banua toru lung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhun na manai tu surgo la hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani
Di simay bana pemulot sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia dito di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria to panela Kristen akan na badia. Doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok. Ulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate. Doho dianguluan na surasuda. Amin. Tabigema tikting di huriat ta. Salop, tabigi matikting na masa di bugasa mingguta sa darion. Naparjolo, guar ni minggu. Guar ni mingguta sa darion, 5 minggu papituhon, dung trinitatis, lapatan na hasi tulo sa daun ni debata. Paduahon, nasorang. Ni hari Rabu tanggal 15 Juli 2020, di basa-basahon debatado, sada dana bahwa di keluarga Nyamata, Indra Gunawan Lasiros Bagariang, dohot inatai Fanny Romasta Burmarpaung, sian wik tulupulu, energi, sada sia, sada tulu, sada kosong. Tipas dodak dan naki rap dohot naturasna. 2. Nah di hari Jumat tanggal 24 Juli 2020, di basa-basahon debatado sada danak boru di keluarga Nyamata, Franky Togatoro dohot inatai Apsari Lamtiur Boru Sianturi, Sianuik tulupulu, energi, sada sia, sada tulu, sada kosong. Tipas duda dan naki rap doho naturasna. Patuluhon, ruas nataba. Sadarion minggu tanggal 26 Juli 2020, nungga be ruas ni huriata be keluarga ni Amata. Daniel Pasaribu doho inatai, Yarma Maria Boru Lubanggaol. Narosian HKBP Harapan Jaya, Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau. Maringanan nasi dan umaing di Panorama Sepatan 2, Blok C, Sada, Strip 15, Week 20, Energi 20, Sada Tolu Walu Onom. 4. Ruas Napida Week. Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 26 Juli 2020, Nunga Pidawik be keluarga Nyamata, Posma Sumihar Simatupang, doho inatai derita boru sitijak, rap doho 2 dan nasida. Nasida pida sian uik 15, tuik 26. Maringanan di Jalan Palem 2, nomor 50 sia, Taman Royal Tolu. Palimahon, Pajakonon ni situa. Saderion Minggu 26 Juli 2020, di permingguan pukul 10 sada, wip. Patupau ni huriata do ulan Pajakonon ni situa. Marudo pun 10 halak situa, nang madalani persiajara 2 tahun lelengna. Pertangyangan week. Do mutu pertikian new normal life di patupa huriata do pertangyangan week ganuk hari Kamis pukul 10 sia maringanan di gereja. Jala tu hari Kamis tanggal 30 Juli 2020 ruas ni week pitu walu do sia ma nagabe bolahan amak na ikon maduhoti pertanggangani. Sepola mangabati persidohoton ni week na asing. Disosohot tu sudah situa maduhoti pertanggangani. Tua karuas na mangihuton pertanggangani di Jabuna di parade live streaming. Itu rapot perhalado partohonan. Obartu aturan ni huria namar domu tunau merujung periode ni pangurus ni huria. Patu pau ni huria ma rapot perhalado partohonan. Laho mamilit pangurus nebar di tahun periode 2020 to 2024. Di hari Jumat tanggal 21 Juli 2020 mamuka masuk pukul 10 sia wib. Walu sermon perhalado. Sermon perhalado di Patupa Ganup hari Jumat. Mamuka masuk pukul 10 walu wib. Maringanan di gereja. Di Sosoho tusude perhalado asa maduhote sermoni. Sia
Pilihan marhita elektronik doho transfer. Domu tu pakobasion ibadah live streaming di Huriata. Pinangido tu akaruas na buka rohana. Laho pasahat tun pilihan. Di pasaha ma marhite transfer tu rekening BN Bank Mandiri sada 550004 sia 262 pasapuluhon pikek bulanan tu bulan Agustus 2020 Ima Amata Pendeta Hotma P Butar-Butar STH pasapulusadahon Posko Bantuan Sosial COVID-10 sia HKBP Tangerang Kota. Himbauan kepada jemaat yang berkeinginan untuk memberikan donasi dalam bentuk uang tunai dapat ditransfer ke rekening panitia Bank CIMB Niaga nomor 70074768200 maupun sembako seperti beras, Indomie, minyak goreng dan lain-lain dapat dikirim langsung ke Gereja HKBP Tangerang Kota. 12. Lumbung pangan HKBP Tangerang Kota diberitahukan bahwa hari Senin tanggal 27 Juli 2020 lumbung pangan HKBP Tangerang Kota akan dibuka bagi jemaat yang terkena dampak COVID-19 yang butuh sembako, beras, Indomie, minyak goreng. Diminta datang ke gereja untuk mengambil dengan membawa surat pengantar dari Sintuawik masing-masing. 13. Ucapan selamat. Pada halaman 12 sampai 16 dicantumkan daftar ulang tahun kelahiran sebanyak 94 orang dan ulang tahun pernikahan sebanyak 21 orang keluarga. Gereja kita mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran pernikahan dengan doa panjang umurnya, sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. 14. Daftar jemaat sakit. Pada halaman 16 ada 8 orang jemaat yang sakit. Mari kita doakan supaya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan. Songonima tikting nama sadi tiki di perminggota sadarion. Horas. Marede mahita sa buku ede nomor 20 lalu ayat sada rodi ayat tolu lasta papunguma peliata sada A sada B akan namar ibadah di Bagasta boy made transfer tu rekening Huriata HKBP Tangerang Kota.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti aka ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Amuna kadungan na inahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus na madohoti parmingguan di bagas gerejaon dohot na patupahon parmingguan di jabut tabi sahab matabi nami kita saluhutna. Oras ma di kita saluhutna. Turpuk jamita di minggutta sadarion dienet sian buku Yohanes bidu 10 tolu mamuka sian ayat 30 sada sahatu ayat 25 usaha ma dihita tinggal ma tapai utihut. Jadi dung lahoruar ibana hidok Yesus mah. Namar sangap manuaing anak ni Solomai. Jalamar sangap di bata di bagasan ibana. Molomar sangap di bata di bagasan ibana. Pasangapun ni debatama ibana di bagasan dirina. Jala ibuma pasangapun na ibana. Hamu ka anaha sangombas nari nama au rap dohot hamu haluan muna maau alai songon naung udok tuak ka Yahudi daktar bahek kamu rotu si topotoki lau sido hudok nuaing tuhamu patik naim baru mahulehot tuhamu naing mamasiha holonga kamu songon holong nirohakku di hamu naing masongoni dohot hamu masih haholongan apalagi sianomma tadaun ni halak saluhut na hamu sisiakku molo masih haholongan hamu ima sahat hamu nakadongan na inaholongan ni Tuhata Yesus Kristus topik ni mingguta di bagasas sadarion tentu marojahan tu ayat 34 yang turpuhon di topik ni minggui holongido patik naib baru di hati Indonesia di dok kasih sebagai perintah baru sudah maju hita mandok holongido patik naib baru sada 2 tulu sahalinai holongido patik naib baru moloridok pe patik naib baru dari naman dok suada honota keberadaan ni patik naung adong hian manang loho hatana asing molodidok patik naib baru dari naman dok naso unduk behita tu patik naung adok hian ima patik naung adong andorak sodido Yesus hatana di bagasan turpuhon molo gabi tadok anon dang marlaku we patik naung adokyan patik naliling gabi oloma marlomo-lomo mangula akasulonna gabi oloma mangula kasulonon hombar tulomo ni rohana sabbing alai aga do nanidok ni Yesus lapatan ni patik naib baru ima daya dohot gaya hidup mangihuton sitiruon nanilehon ni Kristus adok sada istilah teologia imitatio Kristus sitiruan nanilehon ni Kristus jadi gaya hidup dohot gogo lau mangulu gugut talau mangulu ikon patuluhonot tamay di bagasan na mangihuton sitiruon na nilehon ni Kristus daya dohok gogo hidup naso berpusat tu diri sendiri alai manarihon nang halak na asing manang longan colma jadi hidup bukan lagi hanya untuk diri sendiri tetapi juga memikirkan orang lain
Kalau dia marpambahenan dipikiri halak na asing, mulu makatai pe mana dipikiri halak na asing, mulu bersikap pe mana dipikiri halak na asing. Kupatorak pe musian non lam dau ahana ni dok ni turpuhon. Gaya dohot daya hidup yang berpusat kepada Kristus, dan berpusat be tu diri sendiri. Imana di dok nangolu mangihuton patik holong, manang patik agape. Asa dada mangolu behita holan tu diri ta sendiri. Alai mangolu nang bahen tu halak na asing. Kalau ni ima binahin ni patik holong ini, nasada dohot na asing saling bergantung. Au madiho, ho madiau. Hita na dua gabe, iro. Au madiho, ho madiau. Hita na dua gabe, sada. Iro naneng dohonon. Anong do istilah teologi ini? I true. Saya untuk kamu dan kamu untuk saya. Jadi lang mangulu kita olan di diri kita sendiri. Amunak kadongan dimungkinkan holongi do kita berkembang dalam segala hal, dohot ke segala jurusan. Jadi holong tidak pernah mengambati kita, dakya dia membati holok kita asal nang berkembang. Boy do kita berkembang. Berkembang nang ekonomi ta, sian na mangontrakyan gabi na puna jamu. Sian na sorong motor na gabi na puna motor. Sian na dong motor na hiyan gabi na puna mobil. Boy do kita berkembang. Jala boy do lam timbo akka pendidikan ta. Alai molo dang berkembang holong di bagasan ni akka perkembangan na adong di sisi-sisi ni gulutai dos doi dohot naso berkembang sama sekali. Jadi molo berkembang pehita di pendidikan, berkembang pehita secara ekonomi, monggo, mari dang diorai holongi. Alai ikon berkembang do holong di bagasan ni. Molo so berkembang holong di bagasan ni, dos doi dohot naso berkembang sama sekali. Odo kesaksian ni si Yohanes taringot tu Yesus. Nunga diboto Yesus naung roti kina manadikon portibion. Laho mendapot to namai. Gabe songopak kaholongina diakka na di ibana na di portibion. Lao songonido dihaholongi na sida rodi junga. Yohanes 10 ayat sada. Lapatan ni pandohan ni si Yohanes di si taringot tu Yesus. Holongido na sumangap nahya diulahon Yesus saliling muluna di portibion. Holongido na sumangap na dipersembahkan Yesus tu kita saliling muluna di portibion. Dohot di hamamatenai holongido na partimbo. Holongido na lebih luhur, na lebih mulia nahya dipersembahon Yesus tu kita di bagasang uluta. Dada adong na dumenggan baik di bagasang ngolu songoni nang dihamatean di Yesus dohot di hita asing sian holong. Alani i sitong situtuma nanidok ni Apostel Paulus eahi hamuma haholongoni. Kejarlah kasih dalam 1 Korin 14 ayat sada. Kejarlah kasih eahi hamuma haholongani. Lapatanna pamanat dirim. Atik adong disi aka inganan nagersang holong yang tidak ditemui holong. Rahi norhon ni elat manang late marado pondongan. Jadi mololong do bedi mana di ngoluna unsur elat, unsur late. Lapatanna nagersang do holong isi. Nasutubu do holong isi. Ra adong dope akadongan namar haci ni roha ala ni hatatta. Apa manak me? Nagersang lo holong isi. Asa toktong marsiajar hita sian asala atta. Lam manak mahita marpangalaho dohot makatai. Jadi introspeksi diri tarun na dilo. Ra adong do tapak kilalahon salilingon ia sibot ciri ni pambahenatta di ngulutaon dang murni holong. Manang adong akasibot ciri na buni. Molo masa na songoni hatok mata pareso. Alana somardongan holong dada mambahen makorhon kemakmuran akka pambahenatta.
Sadinggan napi pabahinata molos somardongan holong dada makorhon hadumau ni dingulutta. Boido dipuji halak kita. Banggui paditay na hebat mi. Narusuan. Naholongan rohani. Ya. Boido dipuji halak kita. Alai dirohatta perbagasat taboto do. Ngata babusi dirita sendiri. Jalan nau parah dope ngata gabusi de bata. Molo di bagasan kapambahenat tai dangadong unsur holong. Jadi tapa mana mai dia katindakata. Ada satu cerita tentang Ucok kecil dan mamanya. Pada satu pagi Ucok meletakkan secari kertas di atas bantal mamanya. Di atas kertas tersebut Ucok menulis utang mama ke Ucok. Merapikan tempat tidur 5.000 rupiah. Upah karena tidak nakal 5.000 rupiah. Mau ikut les piano 5.000 rupiah. Dan lain-lain 5.000 rupiah. Ungusu desa dia. Nama rangan-rangan dong. Ungusu desa dia 20.000. Oh Pak Dok. Nak ini merapikan tempat tidur 5.000. Kadiro karena tidak nakal Ucok 5.000. Kalau lu mana les piano 5.000. Dan lain-lain 5.000. Oh Pak Dok kan? Oh Pak Dok Tainang. Oh Pak ini nenak peragenda. Mamanya tersenyum membaca catatan tersebut tanpa berkata apa-apa. Ya, Mama Ucok meletakkan 20.000 di atas bantal Ucok dengan sebuah catatan. Dan ketika Ucok pulang sekolah dan melihat 20.000 di atas bantalnya, wow, matanya berbinar-binar karena gembira. Ia segera mengambil uang itu dan memasukkan ke sakunya. Baru ia membaca catatan mamanya. Di catatan mamanya itu tertulis utang Ucok ke mama, (2). Untuk kasih sayang 0 rupiah. Untuk merawat sewaktu sakit 0 rupiah. Untuk makan dan minum 0 rupiah. Untuk tempat tinggal 0 rupiah. Utang Ucok ke mama sama dengan 0. Ya. Air mata menggenang di pelupuk mata Ucok. Ia berlari memeluk mamanya, katanya, ambil uang ini kembali mama. Aku juga mau menyayangi mama tanpa minta bayaran. Amin. Amin. Anong bepinang dan so Ucokon di corona. Una kadongan na inoholongan ni Tuhan Yesus Kristus di Lukas 7 ayat 36 150 di baritahon do na ditamue sahalak parise Yesus marsi panganon di Jabuna. Ini jarang-jarang ini terjadi nih. Biasanya parise benci sama Yesus kan. Ini jarang-jarang terjadi. Mulai do kalak batak ra songon na burjuma parise secara sedau nate. Songon na sohya. Ya. Dada mandok. Ya, dada mandok si busuk roha sude parise. Tahu. Alai sotung mitor tadok tutu si Simon imaguar ni parisei ya halak nadinggar roha holan alani na ditamui Yesus mangan di Jabuna. Dan di dalam cerita selanjutnya ternyata na ditutun si Simon parisei do lau pailahon Yesus di joloni na tolong. Dia mabuktina hidok Yesus rodo au tu Jabumon dang dileoko aek pamurini patu. Dang diumah wau. Dang dimiahi wau. Jadi sudah aturan ruhut ni para daton ni halak Yahudi nomor 2 tu pertamuan dang diulah sisim. Dari dolo ni mata ni natorok di dalam memang dia sengaja untuk mempermalukan Yesus. Alai buat sikap ni Yesus menghadapi si Simon Parision.
Dang dipaluas Yesus dirina dikuasai hacik ni roha. Justru dipakai Yesus do kesempatan ini lahu mengajari si Simon bahwa daudo umangat holong sian gijang ni roha. Ya. Ido Yesus dibayani gudok matuho. Ala yang go otik do di sesa otik do holong ni rohana. Dipasingok Yesus si Simon digijang ni rohana doho dipokus ni holongna. Naing dia rahon do diajarhon barita itu kita taringot tu ahado narumikot si halaputatta si kejarotta si lojongatta di ngulu tahun di ngulu hapor syot tahun ima seret ni roha dohot holong. Amin. Amin. Jadi ubikir nak pula hubagajang be ima dia jarhot caritai tagalong guna ni gijang ni roha timbodo lapatan ni seret ni roha jalau timbodo lapatan ni holong jalau wabe tardabo do molodak siap kolong na mana marpambahenan song si Simonon tardabo do paling sedikit Yesus mambet tardabo ketahuan do kan begitu meilah hita molo songoni. Jadi pada ohon gijang ni roha dengan kata lain ya antagonis ni hatai manguluma di bagasas serep ni roha dot holong di pasu-pasu de batama hatana bain hanguluata jala sangat di warna. Amin. Muliati Tuhan nungamar saringar hatam nabadiai holong mi Tuhami marhite-hite jamita di minggu nami syadario samangulu mahami di bagasak kolong lampu pahicat kami mak pakatayon nami sikap nami pambahenan nami namardongan holong sama korkon las nirohai di ngulu nami do di ngulu mi ngacong molopedia katikin asalpu humurang pambahenan nami humurang gulmit nami humurang lapatan ningulu nami tua kadongan nami keluarga nami tu yanakon nami tuna tua nami posroha nami oleh Tuhan juluan nyari buku begi hami hatami lampahi caton nami me lampada sipon nami me sama koron las niroha ulu nami on mangasahon kornya anak Yesus Kristus sahat tuhoma dagi todi nami do nasa ulau nami. Amin. Rajakok kata ni Tuhatta marhite namarende kita laos papung Elia.
datang yakun ma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramot ya sau parhaseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mar hite-hite toddim. Salam terdahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilegomi kondiro di pemataku. Osano Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutoddim. Horas madihita saluhutna.